Tauhi, ke ne kamata ʻaki kitautolu ha lotu he ʻaho ni. Mālō, tau lotu. ʻE homau Tamai ʻoku ʻi māmani. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai fonualofa ʻi ʻAfiona, mau toe hanga atu mo e loto fakafetaʻi lahi ʻi he efiafi fakakoloa ē kuo mau aʻusia. Mau aʻusia mai e ʻaho tapu hono ua ʻo e toetuʻu. Ka mau ongoʻi pē ʻa e kei tau malingi mai e ʻofa taumamaʻo kuo fai mei ʻitāniti ʻo mau lave maʻu ai. ʻOku mau fakafetaʻi pē kuo mau ikuna Saione pea mo hono koloa folofola. Ke fai ʻe homau hinoiʻi mo e talatalaifale ʻaki hoʻo folofola māʻoniʻoni, ke tupulaki, ke moʻui ʻaki kimautolu ʻa e ngaahi fuatapu ʻa hoʻo toetuʻu. Ke mau ʻiloʻi ai ʻoku ke ʻafio mo kimautolu he taimi kotoa pē. Mau fakamālō atu he ngaahi lelei kotoa pē kuo mau ʻinasi ai. Tumutumu ʻemau fiefia, Tamai ʻOtua, he efiafi ko eni. Fakalaumālie kuo fai ki he tangataʻeiki pātele tauhi palokia, Pātele ʻAleki Piula. Kae pehē kia Pātele Lili pea taki ʻa e siʻi kakai Tonga Katolika kotoa pē. Mau fakapaea mai ki he Taiosisi ʻo ʻAokalani kae ʻumaʻā Hamilton. Mau kau fakataha he houa ko eni. Ko ʻemau maʻalali pē mo e fiefia ʻi heʻemau aʻusia e toetuʻu ʻa e ʻAfiona. Mau hanga atu pē ʻa e ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē ʻoku mau kau fakataha. Siʻi fatafehi ē. Kae ʻumaʻā siʻi toenga kau tangataʻeiki. Kole pē muʻa ke kau ai e Laumālie Māʻoniʻoni hoʻo ʻAfio. Meʻa tokoni kuo teuteu ʻe siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē. Tuku pē muʻa ke fai tāpuekina mei langi na. Tatau mei ai hamau ʻinasi. Fakamālohi homau sino fakamatelie. Ko ia pē ko e ngaahi fatongia kehekehe ʻoku mau fakahoko ʻi he ko eni pea mo e kahaʻu na. Fai tāpuekina siʻi ngaahi fāmili kotoa pē te nau fai e fakahemata he efiafi ko eni. Tuku pē muʻa ke kau e ʻAfiona siʻemau tō kakava ʻoku fakahoko. ʻAfio mai ā, tataki e ngāueʻanga ʻoku kamata he efiafi ko eni. Pea tuku ke tau kau fakataha ʻo aʻu ki hono ngataʻanga. Hūfanga atu ʻemau kole ni ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĀmeni. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō, mālō. ʻUluaki pē ko e hūfanga ʻi he ngaahi tau fakatapu naʻe tau kamata mai ʻaki mei he falelotu. Kae ʻatā mo e finemotuʻa tuai ke fakahoko atu ʻetau polokalama he ʻaho ni. ʻUluaki pē ke mau tuku ha fakafetaʻi mo e fakamālō ki he Tamai Hēvani. Fakatapu atu e filifilimānako kuo fai maʻa hotau ngaahi fāmili, ʻo tau toe aʻusia mai ʻa e momeniti fakakoloa ko eni. Pātele ʻAleki Siula, ʻoku ʻoatu heni ʻa e talitali loto māfana mo e loto fiefia ʻikai ʻi ai hano tatau. Pehē kia koe Pātele Lime Folau Moiloa, he kāingalotu Kominiō Sangata Petelo Salele, he tuku koloa kuo fai maʻa kimautolu ʻi he efiafi ko eni. Mau lau monū, pea mau lau koloa he faingamālie kuo ke ʻomi maʻa kimautolu. Pea moʻoni ʻa ʻetau lea Tonga, ko e vaʻavaʻa hē ka ko e tangata. Pātele ʻAleki, ʻi he Kominiō Tonga ʻo Sangata Petelo Salele, ʻoku fakakaungātāmaki ai ʻa e fāmili ʻe toko 37. Pea ko kinautolu eni ʻoku fakakahoa ʻaki ʻa e ngaahi fatongia ʻo e Kominiō. Kātaki fakamolemole, te tau fakafeʻiloaki fakafāmili, ko ʻeku ui atu pē ho hingoa, pea ke kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga, mo ho hoa mo e fānau. Ko e tauhi, Sosaia Fonohema. Tokoni tauhi, Penisimani Lo. Pule ngāue, Kātoanga Fase. Tokoni pule ngāue, Kātoanga Simafuamuka. Tauhi paʻanga, Kolini Pouana. Malia, ha? Tokoni tauhi paʻanga, Pisiola Halafihi. She said to record it all. Sekelitali, Pātele, ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku fakahoha atu. Ko e tengetenga ʻoku taki maʻa Misi Peni. Tokoni sekelitali, Lusiane Halafihi. Pātele, ʻoku ʻi ai mo e Misi Ela ʻe ʻAme. Ko e hoa eni tokoni sekelitali. ʻOku ʻi ai mo e ECL ʻa e Kominiō, pea ʻoku kau ki ai ʻemau ngaahi fānau, ʻoku feʻunga mo e toko 69. Taki ECL, Lusiane Lakai. Tokoni taki ECL, Seini Tonga. Ka ʻoku ʻi ai ʻemau ʻiloʻi lahi he taimi pā, ʻi he ʻapi eni he Tokonaki kotoa. ʻOku ʻi ai e fānau ngātaki, ʻa ia ʻoku kau ki ai ʻemau fānau ʻe toko 11, nau kau he fai fononga he vaʻa hala faingataʻa ʻo e talavou mo e finemui. Pea ko e tamai mo e faʻē faleʻi, Saiti Maʻasi pea mo Lō, Laisiliva Lō. Tokoni ki ai ʻa ʻIsikeli Talakai pea mo Saviana Vakaute. ʻOku ʻi ai mo e hiva, ʻa ia ko e faihiva ko Poti Noula. Tokoni ki ai ʻa Vailea Fakai. Pule hiva, Sulunga Lakai. Tokoni ki ai ʻa Christopher Mua. ʻOku ʻi ai mo e kautaha Malia, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻenau polokalama Lalosalio he Sāpate fā kotoa pē he taimi 5, ʻa ia ʻoku taki ai ʻa Honga Maʻasi. Tokoni ki ai ʻa Telesia Halafili. ʻOku ʻi ai mo e kulupu Paionia, ʻa ia ʻoku taki ai ʻa Samson Pailate. Tokoni ki ai ʻa Malia Pasei. ʻOku ʻi ai mo e kau fakafofonga ki he ʻikilesia, ʻa ia ko Lisiane Lakai, Kola Maʻasi pea mo e tauhi Sosaione Konohema. Fakafofonga atu ki he council, Chris Muller. Pea mo Lata Muller. Fundraising Committee, Katoanga Faseʻe, Kolini Pouanga, Lata Muller. Kātaki ko e fāmili ʻe toko 37 ko eni, ʻoku vahevahe ia ki heʻemau kulupu ʻe tolu, ʻa ia ko e kulupu ʻuluaki, ko e uma taha, ʻoku fāmili ʻe toko 12. Kulupu hono ua, Mālie Fuai, toko 12. Kulupu hono tolu, Lotu mo Ngāue, fāmili ʻe toko 13. Pātele ʻAleki Piula, ʻoku fetoʻi ai pē ʻa e faingamālie ko eni ke fai atu ha kiʻi lea fakalotolahi mo e poletaki, fakataha mo e mau talamonū kiate koe, mo e loto hangamālie, loto kave, ke fai ha tuʻu tafaʻaki mo ha poupou kakato kiate koe. Ngafa, mafatukituki ko ia ʻoku ke ʻi ai, ke ke hoko ko ha tauhi sipi ki ho tākanga, naʻa tau fonongaʻaki ʻetau tui mo ʻetau falala ki heʻetau Faʻē Tapu ko Malia, mo ngāueʻaki ʻa e Laumālie ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ke ne ʻulifohe hotau vaka, pea ʻomi ha loto taʻemamoe, longomoʻui ki he kōmiti ngāue mo e toenga ʻo e kau mēmipa ʻo e Kominio Sangato Petelo Sanele, ke tau tuʻu fakamakatuʻu ʻi hono ngāueʻi hono puleʻanga ʻi māmani, ʻaki ʻetau fetokoniʻaki mo e fepoupouaki he ngaahi palani ngāue kuo ʻosi fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻo hanga mei muʻa, mo e ngaahi fatongia kuo fakafakatonuʻaki kitautolu takitaha. Pātele, ko e ʻosi hē ʻa e fakafeʻiloaki, kau lepa pē hē mo e tali fakaongo atu. Mālō. Mou maʻu ā mo e tokoni ko eni kuo lava ʻetau lipooti. Mālō.